kuasa nak ngerekam tenanan. Ya pemirsa, kami akan perkenalkan salah satu teman kami yang bersuara merdu, yang dapat menirukan beberapa suara jenis burung. Ya, semoga kalian menikmati, tepatnya di kota Kaliwungu. Kita berarti. Ya kelihatan, Pak. Ya barusan kita saksikan yang dapat menirukan jenis suara burung apapun, bahkan suara jenis hewan. Sama klambiku suwe tundum no bulahiran Burung betet, Pak, burung betet. sing ayu dhewe. Ya. Ya, begitulah suara burung betet yang ditirukan oleh Bapak siapa, Pak? Pak Muhammad Bapak Muhammad dari Sukomulyo. dari Sukomulyo. Ya. Dukunnya Kemiri. RT 02, RW 02. Ya. Ya, semoga kalian terhibur. Sekian dari kami. Jangan lupa subscribe dan like. Terima kasih. Wassalamualaikum.